आप सब जानते हैं कि मैंने दो कमिटमेंट दिया था। पहला था कि हमारे council of Tiprasa Hoda से चेयरमैन पद्मलीला जमातिया, तो उनका घर बहुत ख़राब कंडीशन में था, तो मैंने, जब हमारा मीटिंग हुआ था लास्ट मंथ, तो मुझे काउंसिल ऑफ तिपरासा होदास के सीनियर्स ने बोला था कि आप एक बार पद्मलीला जमातिया का घर में जाकर उनका कंडीशन देखिए। तो आज मैं आया था यहाँ में, इनके पास अभी भी खाली पैर आया है, विदाउट शूज़ आया हमको रिसीव करने के लिए। तो मैं आकर पूजा से पहले इनको मैंने अपने तरफ से, एडीसी की तरफ से नहीं, मेरे खुद के निजी अपना इनकम से मैंने इनको थोड़ा सा पैसा दिया है, अपना घर को थोड़ा सा ठीक करें। अभी ठंडी का समय भी आ रहा है, तो अपना घर को मरम्मत करें। बाद में भी मेरा जितना भी क्षमता होगा, मैं हेल्प करूँगा। और दूसरा रीज़न मैं यहाँ में आया था, क्योंकि मेरे सामने यहाँ में रोबर्टो कार्लोस है, बासलांग जमातिया। तो I am a football lover. मैं फुटबॉल को बहुत पसंद करता हूँ। मैं खुद भी फुटबॉल खेलता था, और जब मैंने फेसबुक में इनका फ्री किक देखा, तो इतना कला है, इतना टैलेंट है हमारे तिपरासा के पास, स्पेशली जमातिया एरियाज़ में और दारलोंग एरियाज़ में भी है। पूरा त्रिपुरा में हम लोग का तिपरासा लोग फुटबॉल में बहुत अच्छा है। तो मुझे लगा कि इनको भी आके थोड़ा सा मोटिवेट करें। इनके लिए मैंने फुटबॉल लाया है, इनके लिए मैंने ये खुद खरीदा है आज नाइकी बूट्स, और थोड़ा सा पैसा भी दिया है, क्योंकि अगर फुटबॉल खेलना है तो डाइट अच्छा होना चाहिए, खाना पीना अच्छा होना चाहिए, फिजिकली फिट होना चाहिए। अगर आना जाना तो हमको सपोर्ट भी करना चाहिए। तो ये भी मैंने अपने तरफ से किया है। इसमें एडीसी और स्टेट गवर्नमेंट का कुछ पैसा नहीं है, सब मेरा खुद का वो है। मेरे पिताजी भी फुटबॉल को बहुत पसंद करते थे, मैं भी फुटबॉल को बहुत पसंद करता हूँ। मैं अपने समाज के होदा लीडर्स को, चेयरमैन को रिस्पेक्ट भी करता हूँ। तो अगर बुबागरा को बुबागरा रहना है, तो पॉलिटिक्स को भी छोड़कर ऐसे ही नॉन पॉलिटिकल होकर आदमी को हेल्प करना चाहिए। इसके लिए मैं आया था। आप लोग ने इतना प्यार दिया हमको, इतना अच्छा से रिसीव किया। I am very happy, very thankful. और मैं आप सबको एक ही बात बोलना चाहता हूँ, I love all of you all and I really want to do something for my Tiprasa community. मैं अपना तिपरासा के लिए कुछ करना चाहता हूँ, इसके लिए मैं आया हूँ और मैं हमेशा आते रहूँगा। Belaino hambai. Thank you. Chini Tiprasa Hoda o chani ani jara dol jang bises khe Dilip babu, ta Manoj babu, borok ani nok nuk thangkha, nuk thangkha sikhe bubagra saka boni nok rok ekdom haya sing tongha, borok jodi kisu khaiyan mana hwnkhe hi borok chubama bai, borok sama bai bubagra no tini phaikha ta, bubagra chwng council o Tiprasa Hoda annual conference borok borok ano sayokha, nini nogo obossoi ang phainai hinwi ta. Tobe date romaya kha. Miya phano hothat khe chot khe bo sakha phaisinai. Hingke tang ta asa se khatungkha raja sane nono phainai to khachangmani kok le. Chwng le raja rok tuk se maya. Raja nai no hoi se maya. Bo se raja sane no se phainai hingke ba. Phai bole. Tobe jara uansuk ni yero borok khe alka uansuk. Raja no ang raja ma nai je thiyasa raja hoi ma thangnai. Raja no ang sroddha ma khainai, prosongsa ma khainai, raja no ang khulumgo ma rwnai. Kuno kuno borok rok hwnkhe bo council o Tiprasa kha bo rajniti khai rok so. Do, rajniti ya, chwng to council o Tiprasa to non political chwng hajar bar sai tongo. Chwng rajniti khaiya, karon joto somaj bai chwng thangsa mani to, oro to rajniti kwrwi. Hai saphano, haphano bises chaya. Tak tini bo, tak raja bai ano khe nirok jodi imoro lama rok khe nukbainai. Nokhe bole le raja bai bo thangsa philangkha. Thangsa photo bujak philangkha, khichakjak philangkha. Amo ang sanai ta. Hani bang chwng bono motha o thang hai ma hwno. Hai ta kok wngnai ta, kintu na. Bubagra bo bubagra, raja raja. Maharaj ni bangwi ang daily posa baro tongo. Ani mwtai to Manoj babu nukha na. Daily ang posa baro, bai khe baro, bono ayo kolok khalangthe, je chwng Delhi o Sharma bai thang malaimani. Mishra. Mishra bai. Bo bai thang jeta chwng malai salaimani, bono no bubagra no ma rwui, bubagra no joi khaidi, yang daily posa baro tang bubagra ni mung. Bubagra chwngno chubathwng, asa khai. Chwng manai, manani bo nangnai, je chini manthai, boni bangwi se. Chwng rajniti ni bangwi ya. Chwng chini manthai ni samani bangwi se. Chini raja no manani bangwi se. Raja no odhikar no chwng nangani bangwi se. Chwng samung khai. Jotono.